Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Fatuahi, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba progresu despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi Ministériu Obras Públikas hamutuk ho SEATOU, no mós ekipa koordenada halo iha semana kotuk to'o segunda ne'e la'o oinsá. No dezafiu saida maka komunidade sira enfrenta depois de governu halo despeju administrativu ne'e. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ajénsia Tatoli halo iha ne'e, nota katak daudaun ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Tránzitu no mós Diresaun Nasionál Terrestre daudaun ne'e provizoriamente taka dalan públiku iha área terminál Dili nian, hodi fasilita kompañia Montana Diak ne'ebé daudaun ne'e servisu hamutuk ho governu hodi halo despeju administrativu. Tuir observasaun ne'ebé ami nota katak kompañia Montana Diak daudaun ne'e halo ona despeju administrativu ba komunidade sira-nia uma kuaze metru 500, ne'ebé afeta ba projetu alargamentu estrada ne'ebé Ministériu Obras Públikas sei implementa iha tinan ida-ne'e. Tuir oráriu katak prosesu despeju administrativu ba komunidade nia uma ne'e sei hala'o, sei finaliza iha semana ida-ne'e. Nune'e kompañia servisu hamutuk ho governu halo esforsu maka'as hodi finaliza prosesu despeju administrativu hodi kontinua servisu seluk. Razaun husi governu servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, Unidade Tránzitu, no mós Diresaun Nasionál Terrestre, hodi taka provizóriu dalan iha área Cristo Rei nian, hodi fasilita kompañia atu aselera prosesu despeju ne'e rasik. Nune'e bainhira kompañia halo despeju la iha impedimentu husi transporte públiku ne'ebé halo movimentu husi kapitál Dili ba iha munisípiu Manatuto, Baucau, Viqueque, no mós Lautém, nune'e husi munisípiu haat ne'e mai iha Dili. Tanba ne'e dalan provizóriu ne'ebé daudaun ne'e governu loke ba públiku atu bele hala'o viajen maka daudaun ne'e dalan iha área Metiaut nian to'o iha, nune'e komunidade ka ne'ebé uza transporte públiku no privada bele utiliza dalan iha área Metiaut nian hodi halo movimentu ba munisípiu haat ne'e, nune'e mós husi munisípiu haat ne'e mai iha Dili. Tuir observasaun balu ne'ebé ami nota iha ne'e katak depois de governu halo despeju administrativu ba komunidade sira iha ne'e, komunidade sira enfrenta kedas problema falta bee moos tanba kanalizasaun sira ne'ebé antes ne'e BTL instala iha ne'e konsege estragus. Tanba ne'e liuhusi autoridade komunitária hanesan xefe suku Kamea husu atu BTL provizoriamente tau tanke bee moos nian iha fatin ida-ne'e atu komunidade bele asesu bee moos. Tanba ne'e tuirmai ita sei halo entrevista ho xefe suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Prosesu despeju administrativu ne'ebé daudaun ne'e la'o iha área terminál nian. Ita haree katak progresu lubuk ida maka daudaun ne'e to'o ona iha parte klaran. Oinsá ita-boot nia akompañamentu? Ami prosesu normál hela, ita-nia komunidade sira kontribui hela ba despeju administrativu ida-ne'e, alargamentu estrada ne'e. Só ke iha preokupasaun maka iha prosesu be alargamentu ne'e dala ruma bee la iha ba sira ne'e, bee moos ba sira. Ne'e mak ita nafatin husu ba be Ministériu Obras Públikas, através husi BTL, atu ekipa ida be toma konta mai iha terrenu ne'e tenke permanente iha ne'e para haree situasaun ida-ne'e. Bee sira la iha ne'e tanba karik kanu sira ne'ebé kanalizasaun bee moos ne'ebé antes ne'e governu liuhusi BTL instala ne'e mak daudaun ne'e kotu ka oinsá? Ezatamente, tanba alargamentu estrada ne'e husik kedas Kuluhun mai to'o iha ne'e. Entaun, bee ne'e kan kanaliza husi kraik mak sa'e mai. Tanba ne'e mak bee dala ruma la mai to'o iha ne'e. Tanba razaun hasoin dehan, alargamentu estrada sira-ne'e mak afeta ba bee sira. Agora, ita husu para provizóriu ne'e, governu através husi BTL, empreza BTL atu tau netik be tanke provizóriu ruma para ita-nia komunidade sira bele asesu lai ba bee. Ita hahú kedas semana kotuk bainhira despeju ne'e hahú? Ezatamente, nia hahú sira la asesu ba bee ne'e iha loron tolu ona. Entaun ohin ha'u mai observa katak sira hola bee tanke sira. Tanba ne'e mak sira husu karik bele hato'o hela ba BTL. Atu nune'e tau hela estabelese tanke provizóriu balu para sira bele utiliza lai. Utiliza lai ba sira-nia nesesidade loroloron.